Bismillahirrahmanirrahim. Ya, ini bracket klakson buat GL series ya, dia GL Max, GL Pro, Mega Pro Primus ya. Ini ori copotan unit, kondisinya lubang bautnya aman semua ini Om. Ini baut sampingnya buat klakson saya kasih ya Om ya, ini saya kasih baru, ori baru ini Om. Kondisinya dijamin masih bisa dibuka semua ini Om. Lubang tertulir bautnya ya Om ya, masih center Om. Jendelanya dua-duanya juga masih ada ya Om ya. Siap pakai ini Om.